Młodzi piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 2000 rozegrali w minioną niedzielę spotkanie z rówieśnikami ze Sparty Lubliniec. Mecz odbył się w ramach 21. kolejki Śląskiej Ligi Trampkarzy. Od początku większą kulturę gry prezentowali w tym meczu gospodarze, ale mimo przewagi w posiadaniu piłki gracze stadionu nie potrafili stworzyć sobie zbyt wielu sytuacji pod bramką przeciwnika. Piłkarze Sparty mieli kłopoty z przedostaniem się pod bramkę chorzowian, stąd pierwsze kilkanaście minut gry nie stało na najwyższym poziomie. W miarę upływu czasu gra na połowie przeciwnika kleiła się podopiecznym trenera Adama Burka coraz bardziej, a golkiper gości znajdował się w coraz większych tarapatach. Wreszcie w 24 minucie chorzowianie trafili do siatki. Autorem ładnego gola był ich kapitan Patryk Grychtolik. Przed upływem pierwszych 30 minut grający w białych koszulkach gospodarze co najmniej dwukrotnie mogli podwyższyć prowadzenie, jednak za każdym razem brakowało szczęścia. Mimo prowadzenia zawodnicy stadionu schodzili na przerwę z mieszanymi uczuciami. Gra się zbytnio nie kleiła i ogólnie nam nie szło. No, musieliśmy wejść w ten mecz, musieliśmy się obudzić, ale w szatni trener trochę pokrzyczał i wszystko okej. Na pewno gorąco nie było, ponieważ jest to sport dzieci. Przede wszystkim chcieliśmy grać to, co sobie założyliśmy. W pierwszej połowie niestety to nie występowało. I tak to czasami bywa właśnie wśród zawodników w takim wieku, że to są dwie twarze. I na pewno gorąco było, ale to, co sobie założyliśmy w tej przerwie, to nareszcie wyszło w drugiej połowie i to jest najważniejsze dla nas. I rzeczywiście po zmianie stron podopieczni trenera Burka pokazali tą drugą, lepszą twarz. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Już minutę po wznowieniu gry strzałem głową wynik na 2-0 podwyższył Dawid Baran. Gospodarze wciąż przeważali, a ich akcje można było oglądać z przyjemnością. Rywale nie potrafili zaś znaleźć argumentów, by poważnie zagrozić bramce przeciwnika. W 42 minucie było już 3-0. Piłkę do siatki z najbliższej odległości wpakował Piotr Różkowski. Kiedy wydawało się, że worek z bramkami dla stadionu rozwiązał się na dobre, po jednym z nielicznych wypadów na połowę gospodarzy Sparta wywalczyła rzut karny. Goście wykorzystali 11 bezbłędnie, zdobywając honorowego gola. Do końca spotkania piłkarze stadionu stworzyli sobie mnóstwo okazji do podwyższenia rezultatu. Niestety piłka ani razu nie chciała wpaść do siatki. Po drugiej stronie również sporadycznie pachniało trafieniami dla Sparty. Ostatecznie wynik jednak się nie zmienił i chorzowianie wygrali 3-1.
czasu problemy ze skutecznością. No niestety nie udało nam się trafić, ale fajnie graliśmy. Było dużo miejsca i dlatego wygraliśmy ten mecz. Najważniejsze jest to, że ci chłopcy konstruują te akcje i dochodzą do tych sytuacji, a gdzieś to wykończenie na pewno z czasem i z wiekiem przyjdzie. Skupiamy się na tym, żeby te akcje tworzyć tak, jak my chcemy je tworzyć, budować ataki od tyłu, wymieniać dużą ilość podań i dochodzić do sytuacji. Jeśli to jest, to jesteśmy na pewno na plus. Jeśli to nie występuje, to na pewno w jakiś sposób próbujemy to poprawić. Przed podopiecznymi trenera Adama Burka ostatni mecz w sezonie przeciwko Mosirowi Jastrzębie. Gracze stadionu wciąż mają szansę na zakończenie rozgrywek na ligowym podium. Mamy szansę na 3. miejsce i spróbujemy zdobyć to miejsce. To jest tak naprawdę nasz największy rywal i są teraz, myślę, że wysoko w tabeli i będzie to ciężki na pewno mecz. Oni tak na to patrzą, rodzice tak na to patrzą, my staramy się to tonować, bo nie gramy o żadne miejsca. Chcemy po prostu grać dobrze w piłkę i stworzyć zawodników, którzy gdzieś tam w tej seniorskiej piłce zaistnieją. To jest nasz główny cel, wynik nie jest na pewno celem nadrzędnym, jest gdzieś na 2., 3. miejscu, ale tak jak Pan powiedział, gdzieś to w głowach zawodników czy rodziców się pojawia. Musimy zrobić wszystko, żeby oni wyszli bardzo spokojnie na mecz i grali swoją piłkę.